Ukuntu twiyumvira byose, usanga hari ukuntu twiyumvira tutategerezwa kwiyumvira, ariko kubera kahise twaciyemo, kubera ibyo twaciyemo, ugasanga uno munsi turiko turiyumvira uko nyene. So stay tuned. Ku batarabikora, mugire subscribe hano ku ziko kugira ngo tubandanye tuvugana, kugira ngo mubandanye mwumva ibyo tugiye kuvuga. Ndizera neza yuko ari ikiganiro kizoguha umuco, ndizera neza yuko ari ikiganiro kizokugirira akamaro ku byo urimwo, ku byo uri kuracamo. Ndizera neza yuko ari ikiganiro gishobora guhindura ibyiyumviro byawe, na cyane cyane kugira ngo dushobore gushika ku iterambere, kugira ngo dushobore kwikangura, kugira ngo dushobore gucagagura amashene yacu ari mu mitwe, kuko byose biri mu mutwe, byose biri mu mutwe, kugira ngo dushobore gucagagura ayo mashene hama dushobore gushika ku butunzi. God bless you.